video o. Watwi wamani sida. Watwi wamani pura phung asirini simi watwi wamani, tabuk watwi thaya twi nahani. Thaisuk rok kwlai tongbaikha. Thaisuk rok. Watwi phoro wasukha, current bo kwrwi miyani simi kisa horo phaimani, ambaino video khai tongo. Watwi sek sek khe tong tini tongna. Risa swngna hwn tongma se watwi bai rikha. Hwnkhe khwtwng duljakya. Omo khwtwng dulmano. Khwtwng bo naitugwi. Ai tongna selo hwnwi khwtwng dulwi tongna. Watwi sek sek tai tongkha tongna ba bwswkno thumnai. Thumya le. Tamo kisa se. Ruang bo tuphaji hwnka ba. Hwnkhe ruang kwrwi oro bo. Naitukhe ma dulchinai. Watwi phaimani to sakliya. Current kwrwi kwrwi. Phone charge kwrwi. Miya kisa sak bahai bo. Horo khai rwkha. Abo narwkmani charge khlai kisa. Obo ni vlog khai rw kisa. Amoni bagwi watwi ni bagwi vlog khai maliya, vlog ri maliya. Video batai khai maliya. Tabuk no phungni mai chawi paitoro. Agura songmani. Hwnkhe tini bo kaisa agura manphikha Silpukhri ni. Mwnai oro bo thumani. Tini aro vlogs khaimani, tamo khe current kwrwi bwla, hwnkhe current kwrwini bagwi borok vlog khaimani. Watwi kisa phai kono ani. Twi rok tor bai khna, thangwi se manliya ani bo. Kaisa tongwi kisa watwi thang hwnkhe berai nai ang, watwi bwswk thangkha. Ri, omo ri, obo bai, dulbai se ma swngchinai. Watwi rok thang bai khe. Naido, khwtwng dulung dulung toktwi hwnkhe dula rikha. Toktwi hwnkhe thangkha, agi yang dikhe dulmani chwrai phuru. Aboni bagwi dulkha dikhe. Toktwi. Iko aswk dul paikha, oro dul sino toktwi hwn thang nai di. Iko twi torkha ble. Omayo kirmaisa. Watwi phaisukha hwnkhe twi nahar torkha. Oro phano tongnai si. Oro. Tei phaio ano watwi thakglak tai. Sojarok thai tong kesin. Soja kora kora. Kangrong bo thai tong. Are twi kwplwng khe kwlwng tham khe watwi. Omo khe twi, omo khe tongkha khe manwi hamya wng ta. Manwi sogwi thango. Nini hala sini gangla aswk kaham kaham wng phaima se. Omo hai wng thangkha. Bwthai thai tongmani. Omo se watwi phaiwi. Omo hai ta. Sini thaisuk. Thaisuk mwnwi ko sini rok khe. Yang kamranga. Kamranga thai tongkha. Ko. Watwi nai de kamranga thaske. Belai kwrwi thai tongkha. Hase sakhe. Hwnkhe buar bar tongbaikha. Watwi le hwnkhe se kwlangkha. Current bo phaiya watwi khe kisa kheno. Iko duli khe baikha khwtwng dulong dulong. Ekdom sa. Takhum bwtwi hai kut kiting khlai khe bwthak khe. Hwnkhe jabur chini pukhrini mwnairok tongphaimani. O jabur bokhorok swngmani. Baksa dara sono kaphaikha bo hwnkhe tamo saimano. Miya bo mano tini bo mano, miya khe video khe maliya phone charge kwrwini nai khe ta saimano tamo. Iko. A sai phibikha tabuk hwnkhe mung tamo khe songjakno naigena. Igi da sajakno nakhe mui da songjakno sai phibikha ta. Watwi phaimani sino watwi rok sithomkha. Yang sims kwran kisa. Tabuk khe ama bo moso hului tongo. Oro hwnkhe ang o sorogo hwnkhe ang moso tei hului kephek se maya. Hwnkhe eko hului paiwi khe ayang a sorjak. Hwnkhe omo khe swtwi kwthang, amo eko swtwi kwthangno omo hai khe gura khlai rwna hinwi oro gura khlai tongo. Omo hai khe mane egijak hwnkhe thogo ta. Hwnkhe eko swtwi bwlai saka o rijak, tola o hwnkhe eko lai bwlai rijak, mane lep eko ta tanai lepphang eko bwlai, thalik bwlai tei muitu se manliya haino doi. Hwnkhe oro piyaj berma moso jotono rwui khe mix khai tongo ama, hwnkhe ang khe khlailiya, ang khe video khai tongo ama, hwnkha hwnkhe jotono ready khlaiwi thapa o oko sinai ta, thapa o hor mwchwngwi rwsinai. Hwnkha hwnkhe ama khe eko omono tabuk o eko swtwi bwlai bai swkang dului last o hwnkha hwnkhe thalik bwlai bai dului rwsinai ta. Hwnkha hwnkhe khama bo thalik bwlai bai no khaui rwnai. Hwnkha hwnkhe eko ama dului tongo. Omo hai khe arok tei egijak hwnkhe markeno thogo motom wngwi tongo ta. Hwnkhe miya hwnkha hwnkhe mui songwi chakha, hwnkha hwnkhe tini hwnkhe egna hinwi, omo hai khe egna hinwi ready khai tongo ta. Watwi phaima bagwi tabuk a mano chini pukhiri o ta, watwi phaikha hwnkhe twi pungwi a barsao. Hwnkha hwnkhe aphuru mwnai romwi ta, hwnkha hwnkhe eko video khai tongma tongma se ani phone charge pai rwkha, hwnkhe ba nokno full video phunuk manliya. Akhe twi tubui paikha diborni, taisa khe watwi thaka current pai. Khwtwng buma naituk tongo. Haino tongma se khwtwng dului tongsio hinwi. Buma kwrwi siro. Current kwrwi khe kisa phano tongthokya. Current kwrwi phano phone charge tongkhe kono wngya. Omo buma, omo buma duita, jekunu kaisa nai dulma. Nati khwtwng dulbai kha hwnkhe se risa swngwi tangna nango. Singra chagana singra. Ang makhani singra thokjago. Mana chikon chikon naithok naithok singra sida. Kaisa 5 taka. Ayang mwnai paito phaimani plastic o thang borok. O piya rok watwi sek sek naina tangsa bereng baikha. Garmi. Mo do da tong kwrwi khe si do tabuk bai nangla. Mo tangsa bereng baikha. Jala khaisi ba yang watwi bo thakliya. O piya bo haino nai gidi. Hanchi bereng tongma sokma. Phone charge, o ma. Mahal bwkhwnai rogo se piya bereng tongsa. Phone charge khai nahaka mwnani yang twi panchayat phaikhe sma khaichu. Charge kwrwi tongmani hinkhe tabuk hinkhe diboni mai se paidrop. Nahla o piya bangmani sida bereng tongbaikha, chini tongbaikha. Kisa diboni mai se paidrop borok kona tongmole piya se bereng wngwi tongsu hinkhe borok hanchima tongsu tabuk watwi bo sek sek. O piya bangmani sida. Biyang thana ko binai tongo, o piya rok watwi sek sek. O piya rok hwnkhe thwino kwlai tongo hala. Hinkhe obono nukya ui kaiphikjak hinkhe borok chugo ta. Bong chwngmani hai phano aswk saya, mane kisa sao ta hinkhe no hamta tei hamthong. Khaichuk warma hai ta.